Oke, bismillahirrahmanirrahim. Ini Vespa Excel orisinilan ya. Orisinil sekitar 75% lah. Kalau dari sini ori, terus bagian sini ori, sini juga orian. Ini turun. Ini masih ada mini merahnya. Turun ke bawah. Orian, ini ori. Kunci kontak bisa. Bentar. Tunggu sebentar. Kunci setir bisa. Terus kunci netral ya, terus kunci on. Kunci off, kunci setir, kunci off, kunci on. Untuk depannya ini masih bawaan. Kalau ini bawaan, untuk velg kayaknya masih ori nih, masih orian. Terus kemudian ke spakbor depan nih kayaknya masih orian nih, di dalamnya nih masih ada ya. Cuman ini udah pilokan nih, sepetan. Terus mundur ke belakang. Ini kayaknya masih ada stiker bawaannya ini. Nah, untuk daleman nih orinya ada. Bagian dalam juga ori, nih orian. Terus masuk ke belakang, ini juga ori. Ini ori. Ini kelihatan kuning karena anu ya, karena ori gini kan ada besinya. Terus kemudian kalau kena air itu kalau nggak langsung dilap kan agak menguning. Mundur ke belakang, ini orian. Kelihatan banget orinya ya. Ini original. Samping nat-nat juga masih bagus. Oke, seperti ini. Oke. Tutup. Untuk nyalanya, bismillah. Ini keran aktif. Cuk juga aktif. Kalau lama nggak dipakai tinggal cuk, genjot 3 kali dia udah nyala. Bismillah. Oke, bentar. Karena belum hidup udah sekitar 1 minggu. Oke. Bensinnya baru turun ya. Tapi kalau langsung dicuk ya, ini dicuk. Set, tarik cuk. Mesinnya enak banget, paling minus ya, apa ya, minus, kalau minus mungkin kaki-kakinya kayak ban, mungkin kayak shockbreaker aja sih, kayak shockbreaker perlu dibenahi. Terus kemudian apa lagi, kalau untuk kropos nggak ada sih, karena kayak belakang ini kan pernah kropos, ini udah tak tutup lagi, kayaknya lain-lain udah nggak ada kropos juga nih. Utuh semua, sorry. Utuh semua. Ini ya. Utuh semua. Oke, itu aja lur. Lantai. Nih, gini ya. Lantainya juga utuh. Oke, itu aja lur. Kelihatannya sederhana tapi mantap sih. Oh, sama ini sih. Ini pecah karena waktu itu apa ya, kena getaran atau apa, oh pas masang ini terus dia terlalu kenceng akhirnya jadi pecah. Itu aja sih, lain-lain aman. Sebelah kiri gini.